Россия күнүгэр Дьокуускай куоракка олорор Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ биир сиргэ түмсэн самаан сайын уруйдуур ыһыахтарын ыстылар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Сайын кэлиитин Саха сирин норуоттара уруйдаан-айхаллаан, үөрэ-көтө көрсөллөр. Дьокуускай куоракка олорор Чурапчы улууһун дьоно быйылгы ыһыахтара Россия күнүгэр сөп түбэһэн ытылынна. Чалхай күннээх куйаас күн туран биэрэн, бырааһынньык наһаа көхтөөхтүк, үрдүк таһымнаах барда. Бары кэриэтэ саха таҥаһын кэтэн кэлэннэр ыһыах түһүлгэтин наһаа киэргэттилэр. Нэһилиэктэринэн параад ыытылынна, дьон-сэргэ бөҕөтө тоҕуоруста. Ыһыах бочуоттаах ыалдьытынан өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Егор Борисов буолла. Улаһыспыт саха үтүө үгэстэрэ тиллэн биһиги ыһыах диэн ис хоһоонун дириҥин быһалларга дөйүппүт. Оһуохай диэн ис хоһоонун, олоҥхо диэн тугун барытын иҥэринэн, отуйбутун сайыннаран, билигин атын үктэлгэ таххан инники диэки барарга кыахтары үөскэттибит. Чурапчы дьаһалтатын делегацията кэлэн биир дойдулаахтарын үөрүүлэрин үллэһиннэ. Улуус баһылыга Андрей Ноговицын Россия уонна ыһыах күнүнэн эҕэрдэлээн туран, Москваҕа уонна Санкт-Петербурга ситиһиилээх сырыыларын туһунан кэпсээтэ. Уонна өссө бэлиэ түгэннэр буолалларын билиһиннэрдэ. Ол курдук быйга Мындаҕаайыга Социалистическай үлэ геройа Роман Константинов 120 сааһынан уонна Болтоҥоҕо эмиэ үлэ геройа Михаил Кладкин 85 сааһынан ытыллар ыһыахтарга кэлэн ыалдьыттыылларыгар ыҥырда. Аатырбыт мадьыныбыт Павел Пинигин Америка ытыллыахтаах Олимпиадаҕа Саха сириттэн сүүрүк Сардаана Трофимова, боксер Василий Егоров, тустуук Айал Лазарев кытталларын уонна өссө икки спортсмеммыт эбиллиэхтэрин сөбүн бэлиэтээтэ. Чурапчылар бөҕөстөрө Егор Пономарев манна буолбут Россия чемпионатыгар бастаабытын санатта уонна кинилэр инники күрэхтэһиилэригэр үчүгэйдик өйүүллэригэр ыҥырда. Кэккэ дьоно этиилэрин кэннэ бастыҥнары наҕараадалааһын буолла. Онтон ыһыах дьоно тэлгэһэлэрин олорон аһаатылар. Эстрада сулустарын, народнай уонна уус-уран коллективтар концертара, Саха таҥаһыгар, аһыгар-үөлүгэр куонкурустар, хапсаҕайга уонна мас тардыһыыга күлүмнэс күрэхтэһиилэр ыытылыннылар. Саха сирэ Иннокентий Слепцов, Дьокуускай.